gaman að fá þig heimsókn. Já, takk fyrir kaffið. Þú ert að koma beint úr Glímingu og ég er að koma beint frá Útlendingastofnun. Já, beint frá Útlendingastofnun. Hvernig gengur það? Hvernig gengur ykkur konunni að fá að vera saman? Sko, kerfið er flóknar en ég hefði getað ímyndað mér. Já. En einmitt, að verkefnið er að reyna að láta ekki frústrasjónirnar í garð kerfisins fara inn í sambandið okkar. Nei, passa sig á því. Ég er stundum, ef ég er alveg ærlegur, þá er ég stundum ekki góður, sko, ég er svona, ég hef alltaf verið svona alveg svo lítið, þegar það kemur að kerfum, þá finnst mér bara svona einhvern veginn, ég get að redda hlutum, og ef ég get ekki redda hlutum, þá verð ég bara pirraður, sko. Íslenska kerfið, eiginlega sama hvar á dreipinu fæti, það gengur út frá því að það sé verið að reyna að svindla á því. Og það byrgir sig frá öllum sem að gætu verið að svindla og það færir sönnabyrðin yfir á þig. Þetta er góða punkt. Þannig að skatturinn sendir einhverja áætlun sem er alveg út úr korti og vill alveg að þú situr upp með vinnunni að skýra út hvar hann hafði rangt fyrir sér. Og hann færir, þetta er skatturinn. Útlendingastofnun þekki ekki ferlið þar. En ég get ímyndað mér að þeir ganga bara út frá því að þú sitt að svindla. Þú sitt að reyna að smygla hérna inn einhverju mannesku og það þykja að skipta þig. Af því það er fordæmi fyrir því. Þannig að kerfið er alltaf að passa sig á því að verði svo sannlega ekki svindlað á því og færir yfir á þig sönnunarbyrðina. Þá hugsa maður að því við ætluðum að ræða hann var styttist í kosningar og svona, sko. Hvernig þessi kerfi og allir þessi kostnaður og allt þetta. Og hugsa maður, sko, því þú nefnir þetta með að, væri virkilega ekki hægt að búa til 2 eða 3 biðraðir sem væri bara, þess að til dæmis í Útlendingastofnun. Raunverulega þeir sem eru að gifta sig og þeir sem eru að fylgjast gifta sig. Ef öll ljós eru græn, að þá er óþarf að vera að eyða svona mikið á opinberu fé í að láta það taka jafn mikinn tíma eins og eitthvað sem er strax búst. Það sem ég er kannski að segja að manneskja þarf ekki að líta á þetta nefnir nokkra mínútur til þess að sjá, þetta gæti verið sketchy, þetta hér er bara ekkert sketchy. Þú veist, auðvitað er ég bæjast, en eins og með mig og hana, ég meina að það hefur verið gerð fjölmiðla umfjöllur okkur 2 ár aftur í tímann og við eigum myndir á okkur, þannig að það er svona, já, það tæki mig hálfa mínútu að sanna það fyrir manneski að við séum ekki að reyna að feika neitt. Ég held að þau eru bara að búa til innbyggða pressu á kerfið að það deliveri á ákveðnum tíma. Sjáðu, þú ert með þetta í dómskerfinu, það þarf að vera búið að kveða upp á úrskurð og ákveðnum tíma þegar búið er að máltaka, skilurðu, í héraðsdómi. Pressan þarf að vera þá þannig að ef að eitthvað mál er búið að vera lengur en x tíma, segjum 3 mánuði, þá bara er það átómatist samþykkt. Þannig að menn vilji passa sig á því, heyrðu, þetta má ekki fara við 3 mánuði. Þannig að já, einmitt. Maður upplifir ofta opinbera kerfið er bara þannig ef þú kemst ekki yfir þetta í dag, þá bara heldur þú áfram á morgun. Já. Og viðskiptavinirnir, við þegnarnir þurfum bara að bíða. Kerfið tekur sinn tíma. Þannig er engin innbyggð pressa á kerfið, finnst manni. Einmitt, það er svo áhugavert, sko, þegar við erum að tala um kerfi, þá hefur maður svona, þú veist, þegar ég var yngri, þá leið mann alltaf eins og þetta væri svona, þú veist, já, býtu, ef ég er ekki með allt á hreinu gagnvart skattinum og þá, þú veist, er eitthvað svona manneskja sem er að skoða sölva. Nei, þetta er bara tölva. Þetta eru bara tölvur og ef að ákveðin ljós eru græn, þá, þú veist, þá er tölvan ekki líklega til þess að gera neitt. Þannig að maður hugsa svona, því ég var með Bjarna Ben fyrir ekkert svo lengur síðan og þá var ég að spyrja, þú veist, er virkilega ekki hægt bara að skera virkilega mikið niður hjá ríkinu og þá var mér það, þetta var fyrsta þingmáli mitt þegar ég kom inn á þing fyrir ég man ekki hvað mörgum árum og svo sitja ég hérna fyrir framan þig núna og það næstu því eins og þessi tregðulögmál, sko. Já, sem ég segi ég fyndi að hann segi þetta því að hann er búin að vera í fjármálaráðuneytinu í sko 13 ár, ekki? Já, því ég ætla bara að segja þetta sé kjaftaði, þú veist, þetta er ekki tregðulögmál, það er hægt að breyta þessu, sko, já, ég hef verið mjög harður gagnrýnandi á Bjarna Ben sem stjórnmálamann, mjög harður. Mér finnst hann ekki hafa staðið sig neitt sérstaklega vel gagnvart heildinni og og að þetta að tala um kerfin og þetta að tala um sko hvernig erum við að ráðstafa skatttekjunum okkar, þú veist, ég hef alltaf sagt sko við höfum, allir Íslendingar hafa grunnkröfur á 3 hluti, alveg lágmarki, þetta eru 3 grundvallarþættir. Þetta er grunnskóli, það er skólaskylda í landinu, þetta er samgöngur og þetta er heilbrigðiskerfi. Það er allir heimtur á þessu, alveg sama hver þú ert, hvers kyns þú ert eða allt sem að þú skilgreinir þig sem, það er allir kröfu á þessa 3 grunnþætti og allir þessi 3 grunnþættir eru áratugum á eftir áætlun, vanræktir
Vegagerðin í dag vegaviðgerðin, sko. Það bara að fylla upp í hólur. Ég fór að nördaðast í því, fór að skoða bara malbik, hvernig bundið slitlag. Við erum að leggja algjört drasl hérna á götundar, algjört drasl. Í íslenskir steinar eru bara ungir steinar, þeir molna upp á núlleitni, svo þetta tjörublöndun, hvert við mikið á tjöru á móti steinum, þú veist, og við erum að gera algjört drasl vegi. Svo slæma að það var nú bara andlát hérna á Kjalarnesinu út af því að það var ómikið tjöru hlutfall í bundna slitlæði og bara keyrandu götur Reykjavík og keyrandu götur þjóðvegarna, þetta bara svo bútasaumsteppi, þetta svo illa gert bútasaumsteppi, það kemur skemmt í veginn, það bara fyllt upp í með einhver allt öðru bindiefni en kannski fyrir. Ég er ekki að fara lengra í þessu, það veit allir hvað ég er að tala þannig að samgöngunar rugli, grunnskólarnir 1996 voru þeir færðir yfir á forræði sveitafélagana. Skilurðu? Sveitafélagin er núna að sjá grunnskólana sem samt í lögum skólaskylda og okkur ber að mennta börnin okkar. Það var ákveð að henda því yfir á sveitafélagin. Reksturinn, stefnan og ákvarðanir grunnskólana er tekin á ríkinu en sveitafélagin þurfa að gera svo að framfylgja því. Þegar þetta var gert, þá færðist ansi mikill kostnaður af ríkinu yfir á sveitafélögin. Lækkuðu skattar? Nei. Einmitt. Skattar hækkuðu því að sveitafélögin fóru að hækka útsvari til þess að ráða við kostnaði sem fylgdi því að reka grunnskólana. Skattahækkun, en ríki getur sagt í þessum skilurðu þegar stjórnmálmenn eru að tala, þá geta þær orða hlutina sem er rétt hjá þeim og hljóma vel en er samt algjört kjaftaði. Því að bara íbúar búa allir í einhverju sveitafélagi. Þannig að það að færa kostnaðin yfir á sveitafélagin hækka útsvarið, þá er það ekki skattahækkun á vegum ríkisins, en það er samt skattahækkun á heimilishaldið kemur bara frá sveitafélaginu. Þetta er bara búið að færa til. Og af hverju er þá grunnskólinn í þessum lamasessi sem við erum með? Sveitafélagin bara halda mismunandi á þessum málefnum. Skilur. Og fyrir mér er þetta einhvern veginn bara við sem samfélag, við sem þjóð, eigum að hafa okkar og metnaði því að standa vel að grunnskólakerfinu, halda vel utan það eins og ég sagði líklega síðast ég var hjá þér að eins og Frakkinn sem að setur mikinn kostnað í mötuneyti grunnskólana hann segir við borgum þetta með láni úr heilbrigðiskerfi framtíðar hver einasti hádegismatur í grunnskólum í Frakklandi kennslustund í næringafræði og borsum og þeir borga það upp með því að taka lán úr heilbrigðiskerfi framtíðarinnar að því að þeir telja að kenna börnum að næra sig rétt, allan fæðurhringinn og passa sig hvað þau setja onni sig, að það minnki áuna lífstíðssjúkdóma sem mun spara heilbrigðiskerfinu og alls konar kerfum going forward, mikinn penning. Þetta er sem snilda nálgun. Þannig að skólakerfið okkar er búið að vera vanrækt og við erum að býta úr nálunni með það í dag. Skólarnir eru bara í upplausn. Við erum bara með ófremdar ástand í grunnskólum. Og þetta snýst ekkert laun kennara, sko. Jú, við getum eðlilega, eigum að hækka laun kennara því að þau þurfa að vera í samræmi við þeirra menntun, að því við hleyptum á stað launaskriði hérna með einhverjum geðræðis brjálæði hérna, veist, bara verklagsreifingi fór bara upp á afturlappirnar og náði með einhverjum slagorðum og fúkurðum að koma fram einhvers konar launahækkunum sem hefði verið hægt að mæta öðruvísi heldur með krónutöluhækkun, bara svo það sé sagt. Það eru 1000 leiðir í að bæta kjör fólks með því að hækka skattleysismörk, með því að auka persónuafslátt og taka fyrir ákveðna hópa. En hvað er, sko, ég myndi þess að tala að þessi grunnkerfi er á ákveðin hátt svolítið molnuð hjá okkur. Og þú veist að það bara, við sjáum það bara á hverjum degi. Við ræddum nú aðeins í náður við byrjuðum mitt bara heilbrigðiskerfið og mætin á bráðamóttöku og eitthvað svoleiðis. Og þá hugsa maður fyrir mér að því nú er að fara að koma kosningar og það er allir að tala alls konar hluti. Þá finnst mér svona einhvern veginn stóra spurningi fyrir mér er hvernig getur það gerst á sama tíma og manni líður eins og ég held að sé ekki bara tilfinning mín að ríkið hafa aldrei verið að taka meira fólki. Þú veist, skattprósentan okkar hún er tiltölulega há meðan við önnur lönd. Við erum einn hæsta virðisaukaskatt í Evrópu. Þú veist, ríkið er síðan þar að auka plokka, þú veist, bara lítið dæmi, ekki það sé eitthvað mikill peningur en bara sveitafélögin, allt í henni þarf að rukka líka fyrir bílastæðum helgar og kvöldin, þú veist, það eru allar stofnanir að þú ert að sækjum eitthvað, þá kostar það pening, þú veist, talandum eins og það sem ég er búin að gera núna með kæristunum, það er samið við þarf að sækja eitthvað vottor, eitthvað fæðingavottor, þetta er allt rafrænt, þú veist, þannig að borga, þú veist, það er allur þessi kostnaður er þá spyrir maður sig, hvernig getur það á sama tíma og ríkið hefur aldrei verið að taka meiri pening
virkar eins og grunnþjónustan hafi sjaldan aldrei verið verri og samt hefur þetta gerst á tímabili þar sem öll tækniþróun hefur verið að fara upp sem ætti að gera það auðveldara að nýta peningana betur. Því þú þarft ekki lengur að vera að nota jafn mikið af starfsfólki, þú getur verið að notast við tölvukerfi, jafnvel gervigreind, þannig að þá finnst mér stóra spurningi vera, einhvers staðar eitthvað af þessum peningi að bara detta onni eitthvað svarthol. Og ef ég væri að fara inn á þing núna, það væri stóra spurningin mér, ég þarf að finna þetta svarthol og ég þarf að sækja hennar pening úr þessu svartholi og setja hann aftur í grunnþjónustu. Já, sko, það eru nokkrir flokkar sem að tala aðhaldi ríkisrekstri, við heyrum það til að mynda hjá Samfylkingunni núna, þeir að tala það að þurfa að taka til og eins og það leiðilegt að heyra að það þurfa að auka skattbyrði með ábyrgum hætti, það er bara rétt. Það var bara í fréttum í dag að halli ríkissjóðs stefnir í 58 milljarða, aukin halli en það sem kom fram í september í fjármálaáætlun, skilurðu, og þetta þá 7. árið í röð sem að ríkissjóður rekið með þessum halla, menn þetta ekkert vit og hvernig, einmitt, þó það vona að fólk spurði sig, hvernig stendur á því að ríkin á ekki endur saman þegar við erum með þennan halla í þokkabót og við erum ekki að sinna þessum grunngildum okkar, heilbrigðiskerfi, grunnskóli og samgöngur. Ég ætla bara að fjalla þess að þrjá. Þeir eru nú töluvert fleiri, en bara þessi grunnþættir, bara hvernig erum við að koma fram við aldra, það er alltaf pláss fyrir aldra fólk á elliheimilum, til skammar, gjörsamlega til skammar. Sammála. Og hugsaðu ykkur það, við verðum öll gömul hérna, sko. Og hvað, vilt þú vera á herbyggi með 3 öðrum? Eða sérðu fyrir þér að geta fengið að vera bara einn í herbyggi með PlayStation? Við erum ekki að fara að horfa á harmonikuleik og skýrhrærur í elliheimili framtíðar. Við erum að horfa á pizzakvöld og PlayStation, Fight Night. Það er það sem er að koma. Hvernig erum við að undirbúa þennan jarðveg? Við erum ekki að því. Við erum ekki svona að byggja öldrunarstofnanir, sko. Þannig að hérna höfum við verið drifin áfram af einhverjum svona peningalegu sjónarmiði og það sem mér finnst mjög skrítið í málflutningi Sjálfstæðisflokksins því að ég hef nú alltaf kennt mig við Sjálfstæðisflokk og Framsóknarflokk einhvern veginn, því ég hef verið þar, skráður í báða flokka klárlega trúi á frjálsamarkaðinn og eigiframtak og atvinnurekstur einhvern veginn hefur flokkurinn algjörlega snúið baki við það. Menn að tala að verða ríkin út tekjum með því að selja eignir. Það er einskiptis plús í bókhaldinu. Það er einskiptis. Og mér hefur hvernig farið með peningarna núna þá segi ég þá ekki að selja eina einustu ríkiseign. Nei, ég er aldrei sammála því. Fyrir en búið að taka til í rekstri ríkisins og sjá bara þurfum við að selja. Þurfum við að selja. Þegar þú segir taka til í rekstri ríkisins, þá myndur þú sko að því nú ert þú búin að vera í rekstri. Þú veist... Hvað er það að byrja? Nei, maður hugsa stundum, þú veist, bara á þess að ég vil á neittnátt gera, þú veist, að mikið af góðu fólki sem fyrir stjórnmál. Þá finnst mér kannski eins og það sé of stór hópur af þeim sem hefur bara fengið launatekka frá hennu opinbera. Já, og hefur aldrei prófað. Þú veist, það var það sem ég kannski... Rosa margir að leita sér bara einhverju þægilegri vinnu og enda fyrirlinn á... Það er það sem alveg sama hvað fólki finnst Donald Trump. Þá finnst mér eins og það sem hann hafi gert vel var að hann fór bara svolítið inn í ríkið eins og hann væri að reka fyrirtæki. Þá bara, þú veist, allt í hennu bara hver get ég gert bestu dílana, ég þarf að fara í semja við Kína, ég þarf að gera þetta og það, einhvern veginn, þú veist, svo eru aðrir, þú veist, að þú ert að kjósa, þá eru kannski aðrir hlutir við hann sem að vega þingra hjá því og þess vegna kýst hann ekki, en ef þú ert að hugsa bara rekstur, að þá sakna ég þess að sé einhver sem er að segja, herðu, ég ætla að fara þarna inn og það þarf augljóslega að taka mjög mikið af óþægilegum ákvörðunum. Já, ég held að Trump er ekki neitt sérstaklega allavega, mín persónulega skoðun, ég veist hann ekkert sérstaklega aðlaðandi maður en hann vissulega gerði fullt af jákvæðum hlutum fyrir Bandaríkjaman. Hann er ógn fyrir okkur Evrópubúa í utanríkisstefnu sinni og það sem hann boðar. Sem hann boðar sér bara að draga þessu út úr NATO. Við erum að taka hann þátt á deginum þar sem að forsetakosningarnar Akkurat, þannig að þetta getur orðið hann er ekki sérstaklega næs í utanríkismálum gagnvart okkur Evrópubúum, sko. Hann er mjög self-centered þar, sjálfselsku gagnvart Bandaríkjunum, sem að einhverju leyti kýtlar Bandaríkjamenn og nærti Bandaríkjamann, okkur við að eyða peningum í allt þetta. En gleymið því ekki samt að Bandaríkin er að skapa gríðarlega spennu á alþjóðamarkaði út allt. Bandaríkjamenn
brutu samkomulagi við Rússa með því að fara inn í Úkraínu og færa sér nær landamæri Rússlands. Það var samkomulag sem var undirritað bara hérna á Höfða. Þar sem að bara, þið farið ekki nær með ykkar varnarkerfi og við ekki nær ykkur og samanlegu við sátt. Bandaríkin brutu það bara leið og bleikið var þarna. Það fóru þeir að byrja, tjöppa, Balkan, ding, og náði náttúrulega toppnum í Úkraínu sem veldur þessu Úkraínu stríði. Þannig það alltaf 2 ef ekki 3 hliðar á öllum málum, sko. Það þeirra hlið, það hérna okkar hlið og svo kannski raunverulega hliðin. Þannig að Bandaríkin, hann að taka mjög svona kannski næft approach á mjög margar hluti þegar kemur á utanríkisstefnunni. En við skulum svo sem ekkert vera að tala Bandaríkin, við höfum nóg með það að gera hvernig við lögum Ísland. Eina ástæðan fyrir ég nefndi hann var bara þetta svona að þú veist, það þessi rekstrar maður í honum sem svona einhvern hátt, þú veist, eða væri eitthvað núna á Íslandi sem væri bara, þú veist, ég bara fjárhagslega sjálfstæður og ég hef track record af því að vera í rekstri lengi, gera díla og þannig að ég tristi mér til að fara inn í Ég held að það sé lykilorðið þessu, ég held að það sé dílafíkill making the deal, það er fíknunars rekstramaður held ég að sé ekki testaklega góð. Nei, kannski ekki, hárrétt og þá það einmitt eins og með Kristrúnu, að þú veist, hún fyrir mér, hún alveg að selja mér að hún viti hvað hún að tala þegar kemur að efnahagsmálum, hún menntaður hagfræðingur, hún verið í fjármálakerfinu þá myndi ég segja að það sem ég kannski vanta henni hún ekki verið í eigin rekstri skilur þú færð bara, þetta aldrei þannig að sko, maður fær oft ekki innsýnin í hluti fyrir en að prófa það á eigin skinni og af reynslu. Já, ég held þú fyrst og fremst þá lærur að fara með fyrir þegar þú ert í eigin rekstri. Þarf ég þetta eða þarf ég þetta ekki og það held ég að sé í rauninni stóra vandamálið okkar í dag. Þegar við höfum að ræða af hverju ríki reki með tapi, að við erum samt einhvern veginn ríkastalandi í heimi í öllum slagorðum og við erum bestalandi í heimi í öllum slagorðum. Sko, það vil ekki heyra það, en það er ekki alveg þannig. Þetta er ekki alveg rétt hjá okkur, sko. Við erum ekki alveg best. En við höfum opbúslega marga góða hluti á Íslandi sem við eigum að vera þakklátt fyrir. Byrjum á einu bara friður. Við erum friðsælt ríki. Þó við séum að sjá hérna aukningu í ofbeldi, þá erum við bara mjög neðarlega á þeim skala. Við erum mjög örugt land. En ef við horfum bara á hvað hefur gerst í ríkisrekstrinum, þú veit með annars vegar þá staðreind að 2019 þá gerðist eitthvað í Íslandi sem hefur hvergi verið viðlóðandi á Vesturlöndum ever. En þá fóru meðallaun opinberra starfsmanna upp fyrir meðallaun á almennu vinnumarkaði. Þetta alveg fatalt og bara líðst hvergi. Hvergi fordæmi fyrir þessu af því að sem ríkisstarfsmaður og segi það nú sem son Reyns, pabbi minn var kennari og svo síðan skólastjóri að ástæðan fyrir því að menn völdu að vinna hjá ríkinu það var öryggi það var tryggur lífeyrir endapunkturinn var öryggur fyrir sjónleiki þú valdir ákveði öryggi starfsöryggi og þetta allt til staðar núna ennþá hjá ríkinu og þú ert með hærri laun hvernig ætlar að keppa við þetta B, þú ert með 2 þjóðir í þjóðinni, þú ert með opinbera starfsmenn og almenna vinnumarkað. Skilur, þetta bara staðan. Veikindarétturinn, stytting vinnuvikunar, öll þessi lífsgæði sem fylgja opinbera kerfinu ekkert í boði á almenna vinnumarkaðnum. Þannig að það ekkert skrítið að opinbera kerfi að soga til sín fólk úr bara arkitektarséttinni, tækni byggingargeiranum, allir vilja fá að vinna hjá ríkið að borg af því að það er svo næs. Það ekki einu svona pressað út delivery og tíma. Það alveg rétt, þetta kolránta incentivið sé að vinna fyrir því opinbera. Já, og þetta samt að gerast á vakt Bjarna Bensi fjármálaráðherra. Þannig að hann getur ekki komið að vera hissa hérna einhvern veginn og talaði að ég sagði þetta hann bara ekki, þá fylgir ekki í hljóð og mynd sko, málunum. Síðan annað sem ég held að við þurfum aðeins að horfa til við Íslendingar og sætta okkur við og það svona bara að horfa á hver stærðin okkar. Við erum 360.000, vonandi eru það rétt að tölur frá Hagstofunni, vonandi er hægt að treysta þeim núna fyrir hvað við erum mörg, en við getum ekki gert allt. Við getum ekki gert allt. Ef við ætlum að gera allt, þá verðum við lala í öllu. Við þurfum svolítið að segja, herðu, ok. Við verðum bara að setja okkur við getum ekki innleitt allar þessar reglugerðir frá Evrópusambandinu.
Þessi þáttur áskriftaþáttur. Inni á sölvitryggva.is fá áskrifundur aðgengi að öllum útgefnum þáttum, aukaefni og nýjum þætti í hverri viku.